I never dreamed that Iya. you would feel Kamu the cantik way banget. I do. Iya, seriusan. I thought that Cantik I banget. would Beda know kayak just biasa. what to say, Seriusan. but suddenly my voice is feeling very weak. If only my heart could speak. You're making me Gimana? Udah confused. siap? Alhamdulillah siap. Puzzled Cuma and deg-degan. bemused. Jangan salah. I'm fuddled. Itu harus Heart's been dihafalin dulu. puddled by the thought. Saudara Taufik Ismail bin Dadang, Where did saya I put that nikahkan ring? dan saya kawinkan engkau dengan Dwi Sri Surahmi binti Sunoto yang wali nikahnya telah mewakilkan kepada saya untuk saudara sendiri dengan mas kawin seperangkat alat sholat, perhiasan emas 1,9 gram dan uang 5 juta rupiah tunai. Myself to Terima speak. nikah dan kawinnya Dwi Sri Surami binti Sunoto dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Alhamdulillahirabbil alamin. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakum fi Semoga langgengnya, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, rezekinya makin lancar, bahagia selalu. Oh, I didn't have the time to think of any rhymes. Not a poet, and I know it Jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga cepet memberikan omongan biar aku segera dipanggil onti. but they've played. Semoga diberi kebahagiaan selalu. If only my heart could speak. If only my heart Saya terima nikah dan kawinnya Dwi Sri Surahmi binti Sunoto dengan mas kawin tersebut dibayar could tunai. speak. Sah. Alhamdulillah.